Tripura hasteni thanglai suthokya kami amchaini bisingo kwlaio 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendro. Aronino Mungia kami block ni bising kwlainai Atharamura ni 43 mile hachwk amchaio jora kolokma romwino juda juda jwngjalo kwlaijak lukurokno haphang ni montri wngmani yagulo montri Bikash Debbarma tinino puila thangwi lukurok bai malaikha. Tai lukurokni ponchayat ni jwngjalni simi chengwi juda juda jwngjalni kok khwnakha. Kok khwnamani yagulo bo Tiprasa kami amchairokno rwngni sep, twi, current, lamani sep, tai ajimungni seprokno twi kok saka. O hachukni lukurokni imangrokno supungnani bagwi tabuk lukurokni kami kami thangwi berai nai tongmani kok tini koktwma kasa phaikha montri Bikash Debbarmani. Supungwi de mano o kami hachuk amchaini lukurokni imang thinang abono naisinglaijak a lukurok bo haino. Khwnaidi lukurokni kok tei montri Bikashni kok. Joto. Joto. Tini kosto wngkha, norok se kosto wngo. Bwskango tabuk Ishwarni kripa o norok bo jotoni tongo. Tabuk sudu mai chanani bwsa bwrwino borok khainani. Wngkha norokni jara bwsa bwtwino bo motamuti ang school o borti khaikha. Tei wana nangya mo. Borok doctor, engineer wngnai wngnai. Bwskango. Bujikha? Borok wng sinai no. Jara borti wngnani bwsa borok wng sinai no. O Atharamura chati chingti chingnai. Bujikha? Tabuk sudu norok rubber sanction wngkha. Taklai. Phaimani kom, hwnkhe tai chwng osuk chini kam samung arwa rok hana bo phaiya bo, mane chwng maya wngwi tongo, aboni bagwi chini oro problem wng tongo. Bo jaga Atharamura bisi. 1 nong ward. Ko, ko. Ani mung hwnkhe Sumita Debbarma, Atharamura 43 mile ni. Hwnkhe bo poncha arwa bo nangwi tong bo, tini bwrwichwk bura bo phaiya achugwi tong phaio. Nwng kunu khai bo mas maya. Nangwi tong bo mas maya, phas phaiya khe bo. Hwnkhe chwng bono nas narwkliya ta khainani miya bo civil khulokmani bo risi riya. O Jere Chandra se bo se ri tongo. Sil bo se Sumon no abo bumung kha, hwnkhe bui Sumon, Sumon no Sumon Das. Sumon Das dang tong, je tei wansa dang, thuruksa dang saimaya. Je bo Sumon, Sumon no khwnao, bo phaso phaiya. Secretary phaso phaiyo, sapung sapung achugwi tonglai phaiyo, bwskango 45 ni gini bwrwichwk rok. Kwtham dasa phaiwi tong phaio. Phaso phaiya. Hwnkhe thangjak kha haino. Borok phaima bo gari bara nangya diba. Sapung achugwi aro ponchayat nokhla achugwi tongo. Phaso phaiya khe sari dige thanglaijak kha ta. Hwnkhe bono narwgwi ta khainani chwng nas nangliya, bono nas narwkliya chwng. Ta khainai se bono tongo hwnwi hai secretary simi bumo. Bono abono narwkliya chwng nas nangliya bono. Abono tei kubuni no chwngno rikhai chakhamu. Kaham rokno naiwi rikhai chakhamu chwngno. Mo secretary tongkha chwng mo tei teibo bipod wngnai. Chwng teibo theka nangbo maya wngnai. নমস্কার সাংবাদিক বন্ধুদেরকে। আজকে আমার শিডিউল ছিল এখানে প্রত্যেক বৃহস্পতিবার দিন আমার বিধানসভাতে আসা হয়। বিধানসভার মধ্যে আমার শিডিউল আছে। আজকে আমি আঠারোমুড়া 43 মাইল অঞ্চলে এসেছি। এখানে প্রত্যেক গ্রামের মানুষ আমার সঙ্গে মিলিত হয়েছে। এখানে তাদের যে অসুবিধাগুলি আমার কাছে অভিযোগ করা হয়েছে। এখানে আমার বিসির যে যিনি ইনচার্জ, ওনাকে মাসের পর মাস পাওয়া যায় না, পঞ্চায়েতে আসে নাই, ওদের অভিযোগ। আমি দেখব আগামী দিন, কারণ এটা গরিব এরিয়া, আঠারোমুড়া এরিয়া খুবই গরিব, প্রত্যন্ত অঞ্চল এটা আঠারোমুড়ার মধ্যে। এই গ্রামের মানুষ যদি একদিন মিস করে আমার পঞ্চায়েত সচিবের সঙ্গে দেখা করতে আসে, যদি দেখা না হয়, খুব অসুবিধা হয় তাদের। আমি এটা দেখব আগামী দিন। এবং এই গ্রামের মানুষের শিক্ষার হার একদম কম, শিক্ষিত হার কম। এবং এই গ্রামে একজন ছেলে উত্তর মহারানীপুর পড়াশোনা করেছে। এখন এই অঞ্চলের মধ্যে, অত্র অঞ্চলের মধ্যে একজনই বিএ পাস আছে। ও এই গ্রামের সমস্ত ছেলে মেয়েদেরকে টিউশন করাচ্ছে এবং সমাজের সবাইকে নিয়ে জাগ্রত করছে। শিক্ষা দীক্ষা, সবাই যেন শিক্ষা দীক্ষা করে, তার জন্য ওর টিউশনের ব্যবস্থা আমি আগামী দিন করে দেব। এবং আমি আহ্বান করব এই গ্রামের সমস্ত গ্রামবাসীকে, শিক্ষা ছাড়া কোনো আলো নেই। যে জাতির শিক্ষা উন্নত হয়, সেই জাতি উন্নতি হয়। তার জন্য মেইন ইম্পর্টেন্ট আমার এই আঠারোমুড়া অঞ্চলের সমস্ত ছেলে মেয়েদেরকে আগামী দিন শিক্ষা দীক্ষা উন্নত করার জন্য এখানের ছেলে মেয়েদের কমসে কম 50 হইতে 60 জন ছেলে মেয়েদেরকে আমি একলব্য স্কুল এবং আশ্রম স্কুলের মধ্যে আমি ভর্তি করে দিয়ে দেওয়া হয়েছে। আগামী দিন এই ছেলে মেয়েগুলোই আগামী দিন এই আঠারোমুড়ার ভবিষ্যৎ হবে। ওরা শিক্ষিত হবে, ওরা ডক্টর ইঞ্জিনিয়ার হবে। আগামী দিন ওরাই এই আঠারোমুড়াকে আলো ফোটাবে।